Iya. Never wanted this kind of pain. Telling myself so cold and heartless, but one thing you should know. Pushing through the countless pain, and oh, I know that this love's a blessing, 'cause everything has changed. It all happened for a reason. Down from the first stage, it isn't something we fell for. Never wanted this kind of pain. Tell myself so cold and heartless, but one thing you should know. Nganre rammi. Alas, setengah peso. Naik, naik. Terus. Tinggi, tinggi sekali. Ada saya baju ganti dia di rumah ya, di anu, di Apa? Naik kanan. Tidak ji. Air terjun Takappala. Ambe mo? Nakke ero ja. Jangan lupa like and comment and subscribe Tomang Official.